本で非常に人気があります。人気がある means to be popular. 非常に very or extremely. 非常に人気があります。It's very popular. 日本 is Japan. 日本で in Japan. 日本で非常に人気があります。It's very popular in Japan. Halloween is Halloween. ハロウィンは日本で非常に人気があります。Halloween is very popular in Japan. And 近年 means recent years. In recent years, Halloween is extremely popular in Japan. 近年、ハロウィンは日本で非常に人気があります。飾りやイベントは9月中旬に現れ、11月初旬まで続きます。飾り means decoration. Evento is event. Ya is used to list multiple items as examples and implies that the list is incomplete. Kazari ya evento, things like decorations and events. Kugatsu is September. Chujun is the middle 10 days of a month, 11th to 20th day of a month. Kugatsu Chujun, mid-September. Kugatsu Chujun ni in mid-September. Arawareru means to appear. 9月中旬に現れる appear in mid-September. 飾りやイベントは9月中旬に現れ Things like decorations and events appear in mid-September and 11月 is November. 上旬 is the first 10 days of a month. 11月上旬 early November. まで means until. 11月上旬まで until early November. 続く means to continue or to last. 11月上旬まで続きます。It lasts until early November. Things like decorations and events appear in mid-September and continue until early November. 飾りやイベントは9月中旬に現れ、11月初旬まで続きます。ハロウィンの時期にモールではかぼちゃや骸骨が飾られています。時期 is time or season. ハロウィンの時期 Halloween season. ハロウィンの時期に during Halloween season. モール is shopping mall. モールで in the mall. かぼちゃ is pumpkin. 骸骨 means skeleton. かぼちゃや骸骨 such things as pumpkins and skeletons. Earlier we learned that kazari means decoration. This time it's kazaru, to decorate. 飾られています being decorated. かぼちゃや骸骨が飾られています Such things as pumpkins and skeletons are being decorated. In malls, such things as pumpkins and skeletons are being decorated during the Halloween season. ハロウィンの時期にモールではかぼちゃや骸骨が飾られています。動物園まで不気味な雰囲気になっています。動物園 is zoo. まで usually means until, but in this case it means even. 動物園まで even the zoo. 雰囲気 often spoken as 雰囲気 is atmosphere or ambience. 不気味 means spooky. 不気味な雰囲気 spooky ambience. なる means to become. 不気味な雰囲気になっています。becomes a spooky ambience. Even the zoo becomes a spooky ambience. 動物園まで不気味な雰囲気になっています。この時期に遊園地のお化け屋敷が流行しています。遊園地 is amusement park. お化け屋敷 is the haunted house found at amusement parks. 遊園地のお化け屋敷 amusement parks haunted house. 流行 means fashion or trend. 流行する to be in fashion. 遊園地のお化け屋敷が流行しています。The amusement park's haunted house is being in trend. 時期 season. この時期 this season. この時期に during this season. The amusement park's haunted houses are being in trend during this season. この時期に遊園地のお化け屋敷が流行しています。とてもいい撮影の場所です。撮影 can refer to both photography and video recording. 場所
place or location. 撮影の場所です。It's a filming location. いい good. とても is another way to say very. とてもいい very good. It's a great photography spot. とてもいい撮影の場所です。店でハロウィンをテーマにしたお菓子が売られています。テーマ is a theme. テーマにした means themed. ハロウィンをテーマにした Halloween themed. お菓子 is candy. ハロウィンをテーマにしたお菓子 Halloween themed candy. 売る means to sell. 売られています It's being sold. ハロウィンをテーマにしたお菓子が売られています。Halloween themed candy are being sold. 店 is store or shop. 店で in the store. Halloween themed candy are being sold in stores. 店でハロウィンをテーマにしたお菓子が売られています。ポッキー、キットカット、ハリボーなどは期間限定の味があります。ポッキー is Pocky. キットカット is Kit Kat. And Haribo is Haribo. など means and so on. ポッキー、キットカット、ハリボなど。ポッキー、キットカット、ハリボ and so on. 期間限定 is a limited time offer. 味 means flavor. 期間限定の味 limited edition flavors. 期間限定の味があります。There are limited edition flavors. ポッキー、キットカット、ハリボ and so on have limited edition flavors. ポッキー、キットカット、ハリボーなどは期間限定の味があります。お土産屋さんもハロウィンをテーマにしたお土産があります。お土産 is a souvenir bought as a gift while traveling. Ya is a suffix attached to other words to the meaning of shop. For example, pania, bakery. And san adds politeness to the word. お土産屋さん souvenir shop. お土産屋さんも souvenir shops too. ハロウィンをテーマにした Halloween themed. ハロウィンをテーマにしたお土産 Halloween themed souvenirs. ある means to have. ハロウィンをテーマにしたお土産があります。They have Halloween themed souvenirs. Souvenir shops also have Halloween themed souvenirs. お土産屋さんもハロウィンをテーマにしたお土産があります。スーパーのベーカリーまでハロウィンクッキーやかぼちゃケーキを焼いています。Super is short for supermarket, supermarket. Bakery is bakery. スーパーのベーカリー supermarket bakery. まで in this case means even. スーパーのベーカリーまで even the supermarket bakery. Cookie is cookie. Halloween cookie. Halloween cookies. かぼちゃ pumpkin. Cake is cake. かぼちゃケーキ pumpkin cake. Halloween cookie やかぼちゃケーキ things like Halloween cookies and pumpkin cakes. 焼く means to bake. 焼いてる to be baking. ハロウィンクッキーやかぼちゃケーキを焼いています。They are baking Halloween cookies and pumpkin cakes. Even the supermarket bakery is baking Halloween cookies and pumpkin cakes. スーパーのベーカリーまでハロウィンクッキーやかぼちゃケーキを焼いています。Now let's watch the entire video and see how much you can understand. 近年、ハロウィンは日本で非常に人気があります。飾りやイベントは9月中旬に現れ、11月上旬まで続きます。ハロウィンの時期にモールではかぼちゃや骸骨が飾られています。動物園まで不気味な雰囲気になっています。この時期に遊園地のお化け屋敷が流行しています。とてもいい撮影の場所です。店でハロウィンをテーマにしたお菓子が売られています。ポッキー、キットカット、ハリボーなどは期間限定の味があります。お土産屋さんもハロウィンをテーマにしたお土産があります。スーパーのベーカリーまでハロウィンクッキーやかぼちゃケーキを焼いています。